We are comforted now. Although this thing, it cannot bring our son back. Usapho lukaDitebogo Junior Phalane luncoma umsebenzi wamapolisa wokubamba abarhanelwa ababini malunga nokubulawa kwale nkwenkwana. Umongameli Cyril Ramaphosa utyelela isakhiwo sentlekele George eNtshona Koloni nesisube inyambalala. Umqeqeshi weqela lesizwe lamanini uDesiree Ellis uthemba ukuba iseza kuqhuba itumente yamazwe aseAfrika iWAFCON kulo nyaka. Molweni emakhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Usapho lukaDitebogo Junior Phalane ominyaka 5 luncoma umsebenzi wamapolisa wokubamba abarhanelwa ababini ngokuphathelene nesi siganeko. Phalane wadutyulwa wasweleka ngaphandle kwekhaya lakhe eSoshanguve ePitoli ngoLwesihlanu weveki ephelileyo. uDitebogo Junior Phalane waphuma eyohlangabeza uyise owayefika kokwabo ngorhatya ngoLwesihlanu. Le kwenkwana yahlatyanyiselwa ngembumbulo ngethuba amarhumsha eqoqodisa imoto kayise. Namhlanje amapolisa aseGauteng anqakula didimbeleiseleni abarhanelwa ababini abaza kulala bebaliwe ngale ntlwa. So those 2 firearms which we got from the 2 suspects will also be taken to ballistic, as we know that on that crime scene we have done the forensic investigation. Eli nyathelo liyazosula noko inyembezi kusapho lwakwaPhalane kuba lisondela kubulungisa. We are comforted now. Although this thing, it cannot bring our son back, but we do appreciate that. Uluntu oko lithwembela uloyiko soselesi siganeko sodubulo kwiveki ephelileyo. Gore ngwana o tlo kreya justice e I deserve. I wish hore vele iskaba case e le horeng e fella mo moyeng. uJunior Phalane uza kubekwa kobandayo ngomso. Umongameli Cyril Ramaphosa undwendwela indawo ekudilike isakhiwo kuya George eNtshona Koloni namhlanje. Uthe wanikwa ingxelo zesiphathamandla zomasipala kwiholo yoluntu yakumasipala iGarden Route District Municipality Joint Operations Centre nalapho athe wathetha neentsapho zamaxhoba ngabantu abangama-33 abathe bafunyanwa bebhubhile kwaye kusalindeleke ukuba lonyuke linani. Utyelelo likamongameli uCyril Ramaphosa eGeorge belujongwe ngamehla bomvu. Uthembise intsapho ngelithi urhulumente uzawukhaba zonke izicithi ngenzame zokuphanda oyena nobangela wale ntlekele. Because this was a work situation, everything has to be looked at to see the extent to which compensation that can be made available is made available. So I want you to be rest assured that we are going to do everything we can to make the situation a lot better and a lot easier. We don't want to increase the burden and the suffering. Inkampani yabangcwabi eyaziwa jikelele nayo ingenelele ukuncedisana neentsapho zamaxhoba. People from South Africa, we're doing the funeral free of charge, coffin and all our services. But if it's not in George, then the family must pay the transport. And then if it's people that must be repatriated to other countries, then we do the embalming in George. We're giving him a casket coffin and all the paperwork we get ready that they can go over the border with it. Umsebenzi wokhangela abo bangekafumaneki ubuye nelize kwezi ntsuku zimbini zigqithileyo. Le ndawo yentlekele kulindeleke inikezelwe ngokupheleleyo emapoliseni ngoLwesihlanu ukuze aqhube nophando. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Lufikelele esiphelweni kule veki zayo ulawulo lwepalamente yesithandathu kwaye amalungu ebhunga lamaphondo enze intetho yokuvalelisa namhlanje. Bambi basebenzise eli thuba begaya inkxaso ngelixa abanye beye baphawula ngendlela ubhubhane we-COVID-19 echaphazele ngayo eli kwanendlela umlilo watshisa isakhiwo sepalamente ochaphazele ngayo indlela abaqhuba ngayo umsebenzi. Iqela le-ANC lithi igxathu lebhunga likazwelonke lamaphondo liye laqaqamba ngakumbi kolu lawulo lwesithandathu. Our term came at a time when identity of this August House was reaching its maturity and the consolidation of its organizational, institutional and strategic architecture to claim its rightful place at the cutting edge of integrated
cooperative governance. Amaqela aphikisayo aphawule ukuba kubalulekile ukuba onke amalungu epalamente azihlamahlongwane azinuka amakhwapha ajonge ukuba angalungisa kweliphi icala ukubheka phambili. If the NCOP functions optimally, it will be able to provide real legislative change that impacts service delivery positively. It is clear that there is still plenty of work to be done within the NCOP to achieve its full potential. This Parliament, this Council has failed to build an effective People's Parliament which is responsive to the needs of our people. Under the watchful eye of this Parliament, black people spend yet another term stuck in poverty. Chair, this is the end of a term, but after the 29th of May, it will be a new dispensation, a new South Africa that will come into effect. As we conclude the 6th Parliament, one cannot help but experience a mixture of disappointment and hopefulness. As we reflect on the past 5 years, we see the continuance of things that happened in the 5th Parliament. However, we remain hopeful that our country is on the cusp of a new beginning. Usekela sihlalo we-NCOP ukwathathe ithuba lokubulela ababhexeshi bepalamente kuquka nobesakuba ngusomlomo wepalamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa-Nqakula. Ubulele onke amalungu kunye nabasebenzi bepalamente ngomsebenzi oncomekayo abawenzileyo kolu lawulo. Sinamkele kwakhona kwiindaba zeli jelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe usapho lukaDitebogo Junior Phalane ominyaka 5 luncoma umsebenzi wamapolisa ukubamba abarhanelwa babini ngokuphathelene nesi siganeko. Phalane wadutyulwa wasweleka ngaphandle kwekhaya lakhe eSoshanguve ePitoli ngolwesihlanu weveki ephelileyo. Iphiko lamanina kwi-ANC limemelele uxolo nonyamezelwano ngethuba lonyulo. Amanina lombutho ebebambe umthandazo wephondo eMiddleburg eMpumalanga ukanti ebebambisene necawe amagqirha namaxhwele kunye neenkokheli zemveli kulo mthandazo. Sele eya emaphethelweni amalungiselelo onyulo, iphiko lamanina kwi-ANC libhenele kusompawu limemelela uxolo nobambiswano ngomhla wonyulo. We don't take peace in the country for granted. We had an experience where there was an intention to disrupt the whole country. Hence, we are calling for peaceful elections. In fact, a total peace in our country. Lo mbutho kwathi abo bachasene ne-insurance yezonyango bachasene nenkqubela. So it means that anybody who would say that they are opposing this, they are speaking on behalf of the only 15%, not the 85% that already needs this NHI to take place. So definitely we are saying that those who are saying no, we will not listen to them precisely because we represent the majority and we will always fight for the 85% that are going to benefit from this NHI. Nanjengoko ngokwenkcukacha uninzi ngamanina abhalisele uvoto, i-ANC Women's League imemelela kumanina akhuthaze uluntu luvote. I-DA ilithathe iphulo layo lokugaya inkxaso elibiza ukuhlangula uMzantsi Afrika yalisa emfuleni eSidibeng eGauteng. Inkokheli yeliqela umnumzana John Steenhuisen iphelekwe ngumgqatso wesobunkulu bathiswa eGauteng umnumzana Solly Msimanga. Ikhokele irali yabaxhasi kwinto ichaze njengokuwabhum kokuhanjiswa kweenkonzo kunye nomyalezo weliqela ukukhusela izibonelelo zikarhulumente. El qela likhulu kwaphikisayo lingungelene eSidibeng ngethemba lokurhwebesha abavoti eGauteng phambi konyulo jikelele ekuthambekeni kwale nyanga. I-DA ixelela abavoti ukuba ingaphatha emfuleni njengoko isenza njalo eMidvaal kwaye ingazisa iinkonzo eziphucukileyo yandisa isibonelelo sikarhulumente idale namathuba omsebenzi. And I don't need to come here and make promises. I don't need to come here with kuluma. Because right next door, this man is leading the best municipality in the whole of South Africa, right next door.
And we're going to do what we're doing in Midville, we're going to do it here in Mfuleni. But to do that, we've got to vote the Amasela out. Uninzi lwabahlali kule ngingqi lukhalela imingeni yenkonzo. Uyawusondela umhla wama-29 kule nyanga kuFayayo. Uvakalise inkxalabo umongameli we-EFF uJulius Malema malunga nokunqolotywa kweenkokheli zopolitiko KwaZulu-Natal. Ukanti waqhwabela izandla amapolisa kwiphondo phantsi komkomishinala wamapolisa uNhlanhla Mkhwanazi ngokujongana nabophuli-mthetho. uMalema bethetha nabalandeli be-EFF kwikholeji yaseSikhawini ngaphandle kwaseRichards Bay KwaZulu-Natal. EFF ihambela iindaba ezaziwa njengezinda zamanye amaqembu enyakatho neKwaZulu-Natal lapho kubhalisele khona ukuvota abantu abangu-20% njengoba kuzwelonke bengu-27 million. Leli qembu lithole izihlalo ezingu-8 kwishamthetho saKwaZulu-Natal okhethweni lokugcina. uMalema ekhuluma nezindimbane zabantu kubalwa nentsha uTusu kusebenza ngokuyikhandla kwamaphoyisa KwaZulu-Natal ethi akwenza uma ebhekene nobunzima kufanele ezinye izifundazwe ziseke iphethini. So I'm happy with Commissioner Mkhwanazi, the way he's dealing now with criminals in KwaZulu-Natal. That is why everywhere criminals must be dealt with. Nakuba iNingizimu Afrika yaziwa uMalema unamanzi ahlanzekile. Every house must have piped water, and that piped water must be clean. We've got the capacity to give every citizen in South Africa piped water. Umphakathi lapha ukhala ngokutula izinsiza. Inkinga kamanzi, inkinga yagesi, inkinga yabantu abasha bangasebenzi. Lo qembu olivotayo sele phambili likwazi ukuthi nathi lisikhone ukusenzela lingasithatha KwaZulu-Natal. Ey'ndabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eRichards Bay. Nanjengokunyulo lusondela imibutho yezopolitiki iyaqinisa kumaphulo ayo okugaya inkxaso. Umbutho i-UDM kunye noMafikizolo Rise Mzansi bebe sithi namhlanje le ngingqi ifumana inkxaso eninzi. Iseyiphulo layo lokugaya inkxaso kwilokishi yoGobityholo iHolomisa eMdantsane. Usekela mongameli walombutho unqaba yomzi Khwankwa uthi udanile zimeko ezingenhlanga abantu balendawo baphila kuzo. Umbutho wakhe ulela nje kulawulo akukhawulezana. Oko sihamba sisihla senyuka apha sidakasa kweliphondo sicampaigna sibona ubugqwayi babantu beliphondo abaphila kulo baseMpuma Koloni. Sithi banethuba ke ngokulokutshintsha bazame ukuthi bakhokelwe injengele ngokwayo abantu bonke Holomisa. Kusenjalo Nansi usongezo zibi uthi uMzantsi Afrika ukhele izakuza nezicwangciso ezicacileyo zokuphucula eli lizwe. Uthi ubutho la ulekile kukuphucula imeko abantu abaphila phansi kwazo. Uzibi wongeze ngelithi umbutho wakhe ukulungele ukusa inkonzo ezingundoqo eluntwini. Iinkokheli ezintsha ke zininzi apha kuRise Mzansi. Sinabantu abatsha bazobreak parties bemkiswa luchuku ngabantu abafresh abaphuma apha ebantwini bakrelekrele bafundile uninzi lwabo maske sivotele abantu abatsha. Uzibi swano de kufike ulonyulo ndinguluba indaba ze-SABC eMonti. Abanye abahlali eMahikeng eMntla-Ntshona bathi nangona bedaniswe ngamanye amaqela ke ngaphambili ngokuba nethembe elitsha kumaqela afana ne-Action SA nelithembisa ukuphucula intlalo yoluntu. Okuvele ngethuba kuqhutywa iphulo lokugaya inkxaso eMahikeng nelikhokelwa enkulu baphathiswa uNkosikwena Mangope. Ngelixa ejikeleza umgqatswa kwisikhundla sobunkulu SA eMntla-Ntshona uNkosikwena Mangope baya kusombulula imingeni ejamelene nabavoti. Will provide jobs for our unemployed youth, and by the way this North Province highest rate of unemployment, youth unemployment, North only, with youth unemployment.
uluntu ulutsha lubongoze imisebenzi logama abadala kwanophuculo lwenkonzo. Akukho ndlela, izinga lentswelangqesho liphezulu, abantu bahlele ekhaya. Nna ke a go tlhopha lekolo kuba ndayibona 1977 kweli phondo emva babesaya kushishina ngamaxhoba eziyobisi nababehlala ezitalatweni banikwe ithuba liziko laseMatatiyeli eMpuma Koloni. Eli qela liqeqeshwe kumacandelo ahlukeneyo afana nokuthunga, izakhono zekhompyutha noyilo lwefashoni. Injongo kwangokwabo. Ngabafundi abangaphaya kwama500 esele befumane imfundo enomsila kusukela oko saqalisayo esi sikolo. Abafundi abaninzi apha bebehlala ezitratweni, abanye bengamaxhoba eziyobisi, lokama abanye bethengisa ngomzimba ngenxa gxothwa indlala ebomvu kwiindawo abahlala kuzo. Eli ziko nekusisakhiwo esasifudula yololiwe ngoku setyenziswa njengesikolo sokuphuhlisa abantu abatsha. Xa besithi bona babone kufanelekile into yoba mabathengise izidakamizwa okanye bathengise imizimba, masikhe sibonakale singenelela sincedise uba asinabasusa na kuloo nto yoba kube khona into esusa ikati kubo eziko. Abafumane imfundo enomsila banethemba lokuba imfundo yabo ngoku iza kubhatalela amathuba emisebenzi. Iyanceda kakhulu ngoba ndindafumana into okwenza, andahlala endlini oko ndizivalele. Ndingatsho ukuthi ukuzapha ekhaya nami kungisuse ezintweni eziningi because nami bengingasebenzi ngenzi next, then ngabona ukuthi maybe I'll ended up maybe singing somewhere else maybe. Injongo zokwenza oku kuqinisekisa kuba izakhono abasifumanayo kwesi sikolo zibenza bakwazi ukuba baqesheke, lokama abanye bezokwazi ukuba bavelise amathuba omsebenzi. Ndiyawuqhwabela izandla eliphulo nanjengoko ekholwa ukuba ukuphuhlisa abantu abatsha ngezakhono sisisombululo kwingxobo kaxaka ejongene nelizwe loMzantsi Afrika. Ndinkululeko Nyembezi, iindaba ze-SABC eMatatiyeli. Umqeqeshi wabanyana banyana uDesiree Ellis uthemba ukuba isezaqhuba itumente yamazwe aseAfrika. Le tumente kulindeleke ibanjelwe eMorocco, kodwa umbutho olawula ibhola ekhatywayo eAfrika iCAF awuqinisekanga kutywa kusini na. Ibanyana zintshatsheli zaseAfrika zayiphumelela le tumente eAlgeria kwiminyaka emibini yadlulayo. Ukhula iWAFCON kule minyaka impalwa edlulileyo. Ompondo zihlanjiwe yiNigeria eseyiphumelele izihlandlo ezili-11 kwiziqendu ezili-14. Lo gama i-Equatorial Guinea iphumelele kabini. uMzantsi Afrika ubuyizibula kwiminyaka emibini egqithileyo. Le tumente ilindeleke eMorocco ekuthambekeni konyaka, kodwa iCAF ayikasikhuphi isiqinisekiso, into exhalabisa yarhoxiswa ngo-2020 ngenxa ye-COVID-19. Keep hoping and praying that it's not going to be cancelled like in 2020, because I think it will just take us a couple of steps back after the progress of women's football. Kwentandabuzo ngesiqendu salonyaka sale tumente, ibanyana izawuqhubekeka nokuyixhobela, sele icwangcise imidlalo yocweyo neSenegal ebonakalisa ukuzimisela. We looked there outside of in Europe. It was impossible because they have the qualifiers for Euros. Obviously Zambia and Morocco, looked at good, really good opponents. But also Senegal, they will give us the competition that we need. Ellis lisazikhotha amanxeba emva kokufeda ukuzibekela indawo kwimidlalo ye-Olimpiki eParis ngoJulayi. Kaloku lohluthwa intlaka emlonyeni yiNigeria kumjikelo wokugqibela kule nyanga iphelileyo. Ngoko iNigeria neZambia izakumela iAfrika eParis kwi-Olimpiki. Ngomhla wama-30 Novemba kule nyanga, ibanyana iza kuthathana neSenegal, iphinde ngomhla wesine kwinyanga kaJuni kwimidlalo yocweyo. Ngalo ndlela siuqongqothela uvimba wangokuhlwanje. Sangomso sisanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.
Umakhumalo yakubhotisa mbukeli naliqikelelo lwemozulu lithe rhwelele ngamafu phaa eKapa lodumo lihlaba umhlaba kulo lonke ilizwe ngokuhlanje kodwa ke ngomso siyabona into yoba kwiindawo ezininzi ezigudlunxumo lusemazantsi liza kuthi rhwelele ngamafu futhi ke zikhona nezibhaxu zenkungu ezilindelekileyo phaa kwimimandla ekwintshona yelizwe ngokunjalo naphaa kumntla mpuma welizwe sabona into yoba zikhona ezazibhaxu zenkungu ezilindelekileyo uqhubeke mbukeli ngononophelo kanti ke amaqondo wona asibonisa into yoba noko lihle izulu lifudumele kwiindawo ezininzi nesembindini sabona amaqondo phaa ko-Uppington abetha ko-13 degrees kanti ke antingele phezulu ngo-19 eSpringbok ngelixa ingo-11 phaa eKapa lodumo wathanda baphantsi kamaqondo ngesihlanu nje phaa evostile kanti ke mbukeli kwimimandla esempuma siyabona into yoba noko nakhona lihle izulu ingakumbi kwiindawo ezigudlunxweme nalapho amaqondo ebetha phaya ko-16 degrees phaa kogqunu bemonti kwi-11 phaa emthatha ngokunjalo naphaa emgungundlovu ze athathise ngo-18 phaya eThekwini sixhenxe nje phaa eBloemfontein ngelixa lishumi eVryburg eliphalale mbukeli siyabona into yoba noko amaqondo abetha phaya ko-13 ngokunjalo naseMahikeng kuba ke wena usepulukwane lindela nje isithoba xa hlabela mgama sijonga ngomso mbukeli kuphole kakuhle phaya eBellville ko-Kuils River Delft eKapa lodumo phaya ngo-24 ziyathathisa amaqondo kufudumale ngo-31 eFredendal ukuba ke wena mbukeli uphaya eSutherland yimpolo yodwa ka-24 ngelixa phaya eTorrent nakhona sibona into yoba ngulo 24 omhle 24 kanti ke naphaya eRhafu amaqondo amahle mbukeli makhanda ngamashumi nje amabini ze phaya eKomani nakoHewu nakuVetlisi phaya ibe ngu-25 ngulo 25 ke mbukeli naphaya eMthatha koNowood eNorthcrest nakoZimbane phaya eRichards Bay siyabona into yoba noko kufudumela ngo-27 kuba ke wena useSoweto eRhawutini lindela u-26 nje ofudumele kakuhle ngelixa eliphalale ingamashumi amathathu mandiphele emihleni nisale entliziyweni kamnandi mawethu.